Unity, Victory and Prosperity amei Deithor Semsonsing Ingti achatai along kepaman pon. KSA Inglongpho Chinthong Branch atum pen pherangke amei kepha. Kardom, pini abirta along pen neli Sami Monjir Singarpi. Pini abirta angton pen arju-ik tha. Phaikuni niphai 20 arni Duarbagori constituency apharman Unity, Victory lapen Prosperity amei Deithor Semsonsing Ingti achatai along kepaman pon abirta nelitum apherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Rat ameipi aphrang jongsi CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Duarbagori constituency arlo Education Department pen school higher secondary kekimji aputhak kuti 15 along-e ingpu pon. Mei along aluhi aman MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EMs atum, MACs atum, board chairmen lapen ongdung BJP aphan aning kachethe arat atum chetongdun rinti. Mei along EM Richard Tokbi pen lamthe kejai pon ke Duarbagori arlo Deithor kekang adong lapen Dolamara arlok along kelong thesere theso parok jangkhong heihui kangtonji aphan mate cold storage nangji pusi pachinidun. Anparta Thailand along an mate international market along import export avarsai kelongji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. আজি দুৱাৰবাগৰী MAC constituency যোৱা বছৰত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচন হৈছে। সেই নিৰ্বাচনৰ পিছত আমি টীম কাৰ্বি আংলং বা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ অহা পিছত আমি সমষ্টি সমষ্টিয়ে মিটিং কৰা নাই, বিজয় উৎসৱ পতা নাই। গতিকে আমি প্ৰত্যেক সমষ্টিত বিজয় উৎসৱ সংকল্প লৈ ৰাইজক আমি বিতংভাৱে বহলাই ক'বৰ কাৰণে কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে আৰু যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল নিৰ্বাচনত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিৰ তেওঁ নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে গৈছে। ৰাইজৰ আগত তেখেতে কিছুমান প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সেই গোটেইখিনি প্ৰায় সমষ্টিটো চেংচন হৈছে। সেই চেংচন হৈছে, টেণ্ডাৰো কল কৰিছে আৰু কিছুমানে কামো চলি আছে। সেই গোটেইখিনি ৰাইজক অৱগত কৰিবৰ কাৰণে আমি প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত উদ্বোধন আৰু আধাৰশিলা স্থাপন আৰু যিবিলাকৰ চেংচন হৈছে সেইবিলাকৰ ৰাইজৰ বিতংভাৱে বহলাই ক'বৰ কাৰণে আজি এই সভাটো মাতা হৈছে। চৰকাৰ আৰু দল একেলগে মিলিজুলি সেই সভাটো আয়োজন কৰা হৈছে। আজি মই আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়া এইকেইদিন যে এজন দুজন ব্যক্তি যিবিলাকৰ এক্স MAC বা EM যোগদান কৰিছে দুজনমান ব্যক্তি, কিন্তু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যোৱাবাৰ নিৰ্বাচনত তেখেতসকলে অপেন আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী প্ৰাৰ্থীত হৰাবৰ কাৰণে তেখেতসকলে নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰিছে। ঠায়ে ঠায়ে তেওঁলোকে মিটিঙো গৈছে, মিটিং গৈ প্ৰচাৰ কৰিছে আমাৰ BJP দলৰ ওপৰত, আমাৰ BJP দলৰ বিৰুদ্ধে তেওঁলোকে প্ৰচাৰ কৰিছে। আৰু যোৱা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচন সময়তে তেওঁলোকৰ BJPৰ পৰা আঁতৰি গ'ল। আকৌ তেওঁ পুনৰবাৰ তেওঁলোকৰ ভূপেন বৰা আহি তেওঁলোকৰ লগত BJP যোগদান কৰিবৰ কাৰণে আহিছে। মই ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়া মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে কাৰ্বি আংলঙত আপুনি ইয়াত আহি লাভ নাই। কাৰ্বি আংলং ৰাজনীতি কৰিবৰ কাৰণে আপুনি আহিলে ইয়াত কোনো, ইয়াত আপোনাৰ বেনিফিট নহ'ব। কাৰণ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সহজ সৰল মানুহ। ইয়াত মানুহবিলাকৰ মিছা কথা ক'লে ৰাইজে বেয়া পায়। কংগ্ৰেছৰ 15 বছৰ যেতিয়া শাসনত আহিছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত, কেন্দ্ৰীয় আৰু ৰাজ্য কংগ্ৰেছৰ শাসনৰ সময়ত কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে তেখেতসকলৰ উন্নয়নমূলক কাম একো স্পেচিয়েল পেকেজ বা বিশেষ পুঁজি দিয়া নাই। ভূপেন বৰা জানিব লাগিছে যে কাৰ্বি আংলঙত যেতিয়া কংগ্ৰেছৰ শাসন আছিলে, তেতিয়া কাৰ্বি আংলঙত আটাইতকৈ এক্সট্ৰিমিষ্ট গ্ৰুপত, উগ্ৰপন্থী সংগঠনৰ দল ইয়াত জন্ম বেছি হৈছে। প্ৰায় ছয়টা সাতটা সংগঠনত জন্ম হৈছে। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ অহা পিছত, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া নেতৃত্ব লোৱা পিছত সকলো উগ্ৰপন্থী সংগঠনৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি শান্তি চুক্তি কৰা হৈছে, MoS, Memorandum of Settlement, কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ শান্তি চুক্তি কৰা হৈ গ'ল। শান্তি চুক্তি কৰাৰ লগে লগে কাৰ্বি আংলঙৰ এটা স্থায়ী শান্তি হৈছে। আগত ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়াই জানিব লাগে, যেতিয়া কংগ্ৰেছৰ শাসনত আমোলত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত আছিলে, কাৰ্বি ডিমাচা সংঘাত, কাৰ্বি কুকি সংঘাত, কাৰ্বি ৰেংমা নাগা সংঘাত, কাৰ্বি বিহাৰী সংঘাত, কাৰ্বি নেপালী সংঘাত, তেতিয়া কংগ্ৰেছৰ 15 বছৰ শাসনৰ আমোলত। কিন্তু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ অহা পিছত, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া নেতৃত্ব লোৱা পিছত কাৰ্বি আংলঙত কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত হোৱা নাই আজি তাৰিখলৈকে। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত একেলগে মিলি প্ৰীতি আমি কাৰ্বি আংলঙত নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে সকলো দল সংগঠন, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত তেখেতসকলৰ আমাক পৰামৰ্শ আৰু সহায়িতা কৰিছে। গতিকে মই ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়াক মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে কাৰ্বি আংলঙত আপুনি আহিলে ৰাজনীতি কোনো আপোনালোকৰ লাভ নহ'ব। Phaikuni achiklo niphai 20 arni KSA Inglongpho Chinthong Branch ameiphu Khorsing Rongpi, kongchunbang Sing Ronghang lapen ari sangho atum pen Amri Chinthong Press Club asai hem along pherangke amei kangni. Labangso pherangke amei kangni pon lake jasemet pen Chinthong havar Karbi Langpi aroi akimi dam ketengji along longle compensation aputhak ladak kedovet arat atum kelangdun pangkreve lapen angtan pen atum amen ke-ong menak ajoksi pini pherangke amei phapon nangkoklo pusi alanglitum pen akoi pipon. Pini nelitum Amri Chinthong Press Club along pherangke amei kephan nangkok lake akaprek aputhak kali. Ilitum Chinthong constituency along Morintu, Umraji, Phetmunso jitu non rihing amei aphan lang keteng ponji halabangso along ahokpet longle phelang hidi kumi haladak havar arat mate genuine beneficiary atum aphan list kave pondet aputhak. Non ilitum kachinidun lapen kethekdun long ateng pulo tangte angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak Chinthong Morintu ahavar along alongle chepahemphu chepahemphi et. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen karjudun kangtung mate kachinidun kangtung abangke lahenlo. Hadak Morintu, Umraji, Phetmunso arat alongle ahavar abang alang me kanglumji mate haladak alongle ahemphu ahemphi atum abangke halabangso compensation aphan a list avedundetsi angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak alongle chepahemphu chepahemphi et. Lapusonsi nelitum arjudun long. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kipudunji abangke lahenlo lapen kachiningridunji karjudun kangtung abangke lahenlo. Haladak genuine beneficiary atum aphan abang list mate prapjin pen alanglitum aphan non kepon pelang dokok pulote pon nangji. Lapen ke jitu la non list keklang mate nelitum karjudun long ateng pulote angtan pen nangkachiyok hup abangke nelitum chekroidun thekthe lapen chedondun thekthe. Jongsi kevangji lang arni labangso list ateng jongsi final list pondetlo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong Head Branch ahin pen sodak chesongdunji lapen sodak pen nelitum khamkhedunji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pini la press abitung mate pini la press club along sitame nelitum klardak baidak pen nelitum pachini pon kardom. Neli ha bari hapat pason Chinthong Chinthong ta neli jakat chenam amatsi hala Karbi Langpi dam ketengji pu alam ajoine si neli ta dak chetonglo. KSA atum nanghanglo, lasi vang. Te kopi apotsi nanghang nangkok, athema havar amonit ke inut ke donai pu alam ke. Lasi nangchetonglo, nangchetongdun pen neli ta nangthan nangthanlo te sita, oi pesa neli karjudun long abangke, dak alongle hem kuvek atum aphan abangke, ajar api amen ta kapaprai pajas neli arjuno. Lasi alongle hemphu mate havar ajo hemphu atum jongsi longle pulote angtan atum kelong ning abangke aron ta chikeng am de che. Lasi aron chekeng kechet mate nanglitum matha abang chekeng mene, ta nelitum ta neli longle neli phelang. Nanglitum abang ke dak ke so thengpi si kedo, dak ke so, dak anglong abang so longtar si kedo, nanglitum abang chinine. Te nelitum abang ke chechini, chechini et puvoiphit ta chechinine pulote kosonsi nelitum ta kachomatha nangma. Lasi nanglitum to ke, nanglitum keklem abang ke abang pu pulo pulo po. Ta nanglitum le nangvanpi, nanglitum le amale sakuri nangpi, aphan nangpi pu ta nelitum Moronto Umraji Pherumso ajaka si non ma ke amen do pora lang ateng jadi. Lasi nanglitum abang nelitum nai nai ta nelitum ajaka amonit aphan ke nanglitum un-an pen nanglang pon pen nanghon nangjinso pen mate ilitum Chinthong arat kereng nangji aphan nanglitum si kachinilo pen nangrap-ik nangji pen nanglitum ta to choklem nangji pu to nanglitum ta chopon to chopon tame seta nelitum mata nanghon nangji. Nelitum mata pu a-list pondedet, pangbodet, a-list pondedet, pangbodedet pu abang ke nelitum ta nangchekroi thekthe aso abang ke. Chinthong along dam keteng mate lang keteng along abang Morinto lapen Longeko specially non keteng, laso keteng along abang tebok terai kedo rong pen alongle ahemphu vek kedo barim atum labangso compensation kelongdun, mane amen komdunri, angtan pen abang amen do lasonsi nelitum arjulo. Lasi labangso aputhak abang nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke chekroi thekthe. Lapen labangso a-list abang nelitum chokche pusi nelitum pudam, lapen labangso a-list ingthanpet pen tebok terai kedo ko-an ma ahemphu kedo an aphan amen jokpon nangji. Kipon vek nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum choningri kangtung. Lapen nelitum labangso non ateng, labangso a-list ateng si nangtum bikoklo, final lo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame nelitum Chinthong arat aphan sitame nelitum chesong piji, sodak pen nelitum arjap pi, chesong pen nelitum, sodak pen nelitum chesong aphan si nelitum arjap pi. Kardom. Pini abirta abang ke lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.